Ya casi que llegamos al día del campamento y no nos puede faltar nuestra fogata. Por eso les traigo dos opciones para que armen la suya. Para la primera opción de fogata necesitamos 2 cartones, tijera, lápiz y materiales para pintar, o pueden usar también papeles. Vamos a dibujar en uno de los cartones un fuego. Y en el otro cartón lo vamos a dibujar al mismo fuego, pero un poco más grande, ¿sí? Nos podemos guiar apoyando el más chiquitito sobre el otro cartón para poder hacerlo más grande. Recortamos. Y sobre el fuego que hicimos más grande, vamos a marcar una línea en el medio. Usamos la regla y marcamos una línea precisamente en el medio de nuestro fueguito. Y vamos a recortar sobre esta línea que marcamos, pero prestando atención de no pasarme. Tengo que dejar un poquitito sin cortar. Este corte que hicimos nos va a servir para encastrar el cartón más grande en el cartón más pequeño. Ahora, estas uniones, para que no se nos mueva, las vamos a asegurar con cinta de papel o pegamento, lo que cada uno de ustedes tenga en sus casas. Una vez que tenemos asegurado con cinta de papel o pegamento, lo que vamos a hacer es darle color. Esto lo pueden hacer antes de unir las partes también. Yo estoy usando témperas y usé 3 colores: amarillo, naranja y rojo para darle color a mi fogata. Para la segunda opción, lo que usé fueron papeles de los mismos colores que usé en el anterior, plasticola, tijera, lápiz, y vieron un tubito de cartón por ahí que más adelante les voy a contar para qué lo podemos usar. Vamos a dibujar un fuego y lo vamos a recortar. Y sobre el papel que le sigue, que en este caso es el color naranja, voy a hacer lo mismo que hicimos con el cartón, ¿sí? Que dibujamos el mismo fuego, pero un poco más grande. Recortamos. Y sobre este papel naranja vamos a pegar el papel amarillo. Los vamos a superponer. Y lo mismo vamos a hacer para sumar el color rojo. Así vamos a armar nuestra fogata de papel. Al terminar de unir todos los colores, de superponerlos, lo que vamos a hacer es unir las puntas de estos papeles, los extremos. Yo lo estoy haciendo con unos ganchitos, ustedes los pueden pegar si quieren. Para los troncos o la madera que usamos para prender el fuego, pueden usar los tubitos de cartón, o como yo no tenía muchos, lo que hice fue con papel madera, papel de color marrón, hice unas torzaditas, los arrugué bien y los uní a mis fuegos. Y así quedaron mis fogatas. Espero ver las suyas en el campamento.